If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag-haraka. Ay, kalidog sa busang panahon. Tulog ng akon pinalangga nga si Basyan. Ay, ambot lang. Nagalibog ba lang ulo ko? Ato, nag-chat si Prelyong. Ano na ba nagbe? Basahon ko abig chat ni Prelyong. Abe. Nag-text bala sa ibo si Sky. Huh? Di ako pa bang kutot? Hindi. Nagtalag ko rong text ni Prelyong sa ako na Ay, nako, si Prelyong gida. Kaya ganda mapatay gini siya sa dalaga nga si Sky. Kay tigulang na siya iya. Kung maghambal ka na wala kaya kaaging igugma sa mata. Wala ko iya kaaging igugma sa mata. Huwag ko yung gaamusin na. Dugay na. Ano to yung natabo sa una kay Rose? Ano ato? Ang natabo yung kay Rose. Si Rose ato yung nagpalapit sa akon. Hindi ako yung oro-arigay kay Rose. Ay tuon do. Hindi gali ikaw tuon tudog na oro-arigay kay Rose do. Ako iya. Wala ko yung gapatol sa bata. Kalaway na siya sa isa katigulang nga mapatol sa bata. At nga, yan nag-aamo na si Prelyong. Ambot ba na ganit siya, nag-aamo na siya? Kamudlay gali ko ng isa katawo. Nagahigugma, no? Kaya hindi mo mapunggan. Oo man, hindi ka ganit mapunggan sa pagluyag mo sa una kay Basyag, no? Sa bata pa ka mo. Oo. Aray ka. Nakaida ka pa nagasabat sa akon. Sino ka? Kaya pa ako nag-istorya, gasabat ka ba sa akon? Gasabat ka gari sa akon, ako pa di magsabat sa ibo. Para sa tigulang na. Sino ka ginbala? Nga nagasabat ka? Miloy, ako ang imo konsensya. Ay, ikaw ang galing akong konsensya? Bayo no? Modern na sa mga panahon, high-tech na. Ngaman, hamak mo ang konsensya nagapaking istorya na sa tao? Balaan mo, Premiloy, high-tech na subong. Diba? May mga AI na gani subong. Ako yung kuya kabalo sa AI ga ina. Ano balaan ko yung AI? Okay. Di mo? Ha, sunod ko na yan. Gamo gina siya may gutoy-toyo. Grabe ba? Sunod mo gid mi gunoy-noy ba? Siyempre ka idol ko mo. Sinong idol mo aw? Siyempre, si Arnold Schwarzenegger Abaw, tuod. Oo, kita mo. Ginasunod ko gid siya. Idol ko na siya nga daan niya. Spell B, Schwarzenegger. Oo. Joke lang amigo Toy-Toy Ang tuod ko yung idol, si Jackie. Si Jackie ang idol ko. Siling ko gidaw. Nga hambalon mo gid ko nga lain ang imo idol kay nahadlo ka paspilingon. Migo Toy-Toy, inaway lang tabla ko ninaway. Wala lang spellingay. Okay. Uy, Kat, kamusta ka na? Okay lang ako, Jo. Medyo, napaos ako. Ano? Nga man. Abi kay siguro bala sa chimpo. Amo gani, hambal gani sa pag-asa ko no, may El Nino. Pero, sige gihapon ang ulan-ulan sa aton. Kag may bagyo pa gani Ay, hindi tagit mapakta ng panahon no. Amo gani, amo na bala. Ang panahon hindi naton sigurado. Kung subong, kamo pa, sa dason, hindi na. Kag ina Kat ang hindi ko mapasugtan.
Ang gusto ko, nga sa pagbago sang panahon, ang pagpalanggaanay naton niya. Ano? Wala sang pagbago. Wow! Matabugi din na, Jo. Ilabi na gid kun sa relasyon naton. Kapag may problema, istoryahan naton dayon. Hindi kita magpadali-dali sa mga desisyon. Kag maghambal lang dayon nga, bayaan ang isa kag isa. Kagamugin ang hindi ko mapasugdan. Do hindi ko ma-imagine nga, Ngano? nga madula ka sa kabuhi ko. Tood. Oo. Tungod palangga ko gid ikaw, Kat. Amo na nga ginhimo ko gid ang tanan. Agod nga, mapamatud-an na sa imong mga ginikanan, kag sa imo mismo. Kung ano ko ikaw ka palangga. Salamat, Gijo. Nalipay man ako nga. Ikaw ang nangin boyfriend ko. Kay, ang nanamian ko pagid sa imo. Ano? Nga hindi ka tama ka siloso. Oo. Hindi ko yung seloso, ah. Ala, nag-chat si Ethan, no? Ay, nga nagasige naman siya chat-chat si mo man. Ay, hambal mo, Jo. Hindi ka siloso. Joke lang, Kat. Wala akong maakig, ah. Okay lang, okay lang. Ah? Do, hindi ka nakahambal, haw? Aambot ko silingon. Okay lang ako. Wala ko yung nagaselos, ah. Ginadyoke ko lang ikaw. Ayos lang kung mag-chat sa Ethan sa imo. Basta ano? hindi lang siya mga luyag sa imo. Ikaw, ha? Hindi naman siguro, kay kabalo naman siya nga magnubihanay kita. Kabay pa. Ikaw, wala ka salig kay Ethan, no? Ambot. Sorry lang, Kat, ha? Ano, abi, daw hindi ako gusto nga maglapit ka mga duwa. Ambot. Siguro, hindi lang ako gusto nga madula ka sa akon. Di daw. Nabalaan ko, gid. Nagaselos ka. Aha, wala. Wala ako nagaselos. Ah, sure? Wala ako nagaselos. Ah, sige. Replyan ko anay sa Ethan. Ha? Ay, hindi na lang. Sa daso na lang. Hambala lang siya nga wala ka load. Ambot sa imo. Hindi ka gid mag-ako. Pero, kagahod sa mga ido, Kat, no? Oo, kagina pa na bala. Nagaistorya kita diri pero kagahod sa mga ido. Siguro, Kat, amo gid na. Nga ah. Pabor lang siguro ang mga ido sa relasyon naton, Kat. Hindi bala mga dogi? Hala, nagsabat? Okay. Lolo Doroy, hindi ka na mag-ibi. Okay na. Uy, hala. Oh, Rose, anong natabo? Nga nagahilibion si Lolo Doroy, haw? Ginalitan nila ako. Hala, sino nagalit si mo, Lolo Doroy? Juan Mascobado, ang mga tiya ko nagkadto dire. Pasalamat ka gani, Lolo Doroy, nga ginbisitahan ka sa mga anak mo, sa mga tiya ni Rose. Pamatyagan ko ya kunari sila, do ginasilutan ako. Ha? Nga, haw? Ay te, kay ginpilit naman siya nga maligo. Okay. Ano man ang ginabat siya, gumando kalain, ha? Uy, si Parmiloy, oh. Uy, Parmiloy, kamusta? Okay lang ba't prilyo ka? Ba, mayo kayo, okay kaya ako, do, hindi kita. Ay, kay biktima ka ba sa KSF? Kalain siya mo. Hindi do, gintrangkaso ako. Siguro kulang lang ako sa Atipanis Sky. Abi ko na ESF ka man, kay pasunog ko, ikaw to palubog, bro. Sobra ka naman, grabe ka man magpalangga nga, amigo. Concerned ka gid sa akon tuod, Parmiloy. Ay, why mo da makita si Sky? Si Sky? Oo.
Ano to siya kay sa Tiangge ni Punay? Ay, Dod. May ginaistorya to siya, wala ba? May miyara. Ha? Miyara gid. Doon nagsakit ko pa yung heart ko, ha? Darat ila istorya. Ha? Darat gid ka istorya nila. Dod? Oh, Sino ginaistorya ito? si ang daan no blang rubya. Ha? Oo. Diyan pa. Duay ko kadumdum, ha? Duay mo ko siyang lumbya nga daan. Si Punay. Do ka mo man na yung may love story nga duwa? Ah, Do tudlong pa sa ako na. ano? Do ka mo man na yung duwa? Duhi na signal. Ano to? Grabe ka gidya Premiloy. Basta makorner ka gani. Ay do may kinabitbit ka man. Apo na siya regalo ko kay Pasyan. Ay doon. Oh. Uy, may tinapay pa sa kaputos, oh. Oh. Hindi mo na mahatag sa kon. Ako. May galain na pamatyag ko do. Gusto ko magkaon tinapay. Dali lang gid kay butagan ko paamanan ko padalaan ko man ikaw si Kuan. Ay ba, may kape pa? Oh, may bulak pa. Matyaga mo yan sa kon. Kape, tinapay, kag bulak no patay ba? Ay, naku, Premiloy. Tanan na lang yun, balaan mo gidya. Ate, sige, mauna ko sa imo kay makuha pa ko siyang pensyon ko. Ipabulong mo pa si Bula Albatsagan. Oo, pabulong ko na gid pamatyagan ko do kalaing gid sa ngapon nga. sige, pre, ilo ka. Nga gatabon ka ha. Ay, di, nagmas lang ko, nagmas. Kagina pa tayo nag-istorya. Subong ka lang yung imo ma-face mask. Hindi ka magkabalaka, Premiloy. Kay ihatag ko sa imo ang hilanat ko siyang buong buo. Okay. Uy, ala. Tuto Enrique, mayong hapon sa imo. Oy, mayong hapon man si imo Loloy Lyong. Ay, sa din ka naghalin? Dito lang sila ni Caterino na masyar Ay, abaw, tingala ko man nga wala nakagwa ang migo ko nga si Premiloy. Way gid siya naghambal sa akon nga ra kada. Ato pa to siya gani sa bungo, nagapamahaw pa. Siling ko gidaw. Basta gani may palamahawon, ay gakalipatan niya giguya sina. Kay balo ka naman niya kay Lolo Miloylo. Laban. Uy, nga daw kasubusing itsura mo Lolo Lyong? Tuto Enrique, kilala mo ba latong naengkwentro naton sa restaurant? Ang sa din sad to. Ato ba lang? Atong ginbuligan ko kamo? Oo. Kilala mo bala sila? Oo, kilala ko sila. Mga tinawo sila ni Boy Tirador. Ano? Boy Tirador? Kung kapamilyar haw? Doon mo man na siyang naengkwentro ni Jackie Anay? Mga tinawo yaman to? Siguro? Paano nga pati kami halitan pa siyang mga tinawo ni Boy Tirador haw? Do wala man kami sala sa iya? Basi kung natapakan ninyo sila, Lolo Lyong? Nga haw? Arang kamot nila sa dalan haw? Oh, Joke lang to Enrique Basi siguro? Sa nadumduman ko abe. Ato blang babae nga ginbuligan na mo ni Premiloy? atong jutayan lang luguson? Oo. Atong may bana bla kagkabataan? Oh, nga Gin kastigo to siya namon ni Premiloy. Ako gito gani nagkastigo siya. Aw, abi ko anay kung si Lolo Miloy itong nagbalda sa mga kaaway nyo? Kami nga duwa Aba. Sugod sad to. Do may nagasunod-sunod na permi sa amon. Abi ko gani anay permiro kung sino lang nagasunod-sunod sa amon. Pero kung panilagan ko, do wala man. Pero isa kagabi ato balang gibuligan mo kami nga may ban bala nga nagasunod sa amon tapos gintiro kami. Oo? Amo gito nga nakahambal ko nga siguro mabalos gid sila sa amon. Siguro, Lolo Ilyong. Ano gid bala ang kuhaon nila sa amon yaman? Wala man kami siyang mahimo sa ila kung tutuuron gid. Pero nga ginadumta nila kami.
Hindi naton mapatod ang pinsar sa mga tao ngayon na. Amo gani, Toto Enrique, buligan mo gid kami ha. Basta ri ako Lolo Ilyong, imuon kong tanan. Buligan ko kamo. Sino gini nang si Boy Tirador hao? Si Boy Tirador, isa siya ka sindikato. Ano? Oo. Mga malain ang mga ginahimo sa iyang mga tinao. Paano mo sila nakilala? Tungod sa to, isa man ako sa nagasuporta kay Boy Tirador. Ha? Tuon ka, Toto Enrique? Oo. Tungod, hindi naman siguro lipod si imo nga nagaintra ako sa mga illegal nga buluhaton sadto. Huring-huring lang man na. Mga chismis ni Marites. Pero, Matudi na, Lolo Ilyong. Ugaling sang ulihi, madamo sa mga nagparealize sa akon. Amoy na nga nagbago ako. uy, tuon? Sa akon pagbago, madamo man sa mga pagbago nga natabo. Ano'y na, Toto Enrique? Si Boy Tirador, namigado. Tungod isa ako sa pinakadako maghatag sa iya. Amoy na ang rason kung nga nagahimo siya sa mga kalakasan. Mga pagpanghalit, pagpangayo kayo, kag kung hindi ka maghatag, patyon kaniya. Ha? Oo. Amoy na subong ang ginahimo sa mga sindikato ni Boy Tirador. Gali? Uy, kinahanglan mapapas na sa gali Hindi mo siya madali-dali tungod madamo man siya sa mga koneksyon. Tuod ka, Toto Enrique? Paano ka? Wala ka man bala nila ginhalitan? Bisa nagwa na ako. Hindi sila makahalit sa akon tungod nakita niya nga ma-impluwensya ang pamilya ko. Oo, no? May mga sarang gali ka mo? Hindi lang ina. May kahadlok siya sa akon kaga. Bisan pa paano, may respeto pa siya sa akon. Di paano nagali kay nainkwentro mo mga tao niya? Wala akong makaibalo, Lolo Ilyong, kung anong iyang nga plano. Pero kutob sa mahimo ko, tatnaon ko sila. Buligan ko kamo. Uy, sige. Kay kumadakpan mo sila. Ano? Ako makastigo sa ila. Abo. Oo, pangako ko'y na sa inyo. Magabuligid ako sa inyo, Lolo Ilyong. Toto Enrique, kung mahimo mo man gani ang magbago, nga hindi niya mahimo ni Boy Tirador hao? Abi mo, Lolo Ilyong, ang pagbago, hindi mo ina madali-dali. Mahapos ang maghambal nga magbago ka. Mahapos ang magsiling nga pwede mo baguhon ang tanan. Pero hindi amo sinakahapos himuon. Tuod? Kadamo sa mga tentasyon nga nagabot sa akon. Ha? Una, kung magpadayon ako, madamo ako sang mahimo nga hindi mahimo sang iban. Magadamo ang akon koneksyon. Kaglabi kaglabaw sa tanan, kung magpadayon ako, magadamo ang akon kwarta. Gali? Pero ginuntat ko ina, Lolo Ilyong. Tungod nakita ko nga mas maayo nga nagahimo ka sang insakto. Gusto gid na, Toto Enrique. Ayabaw, timing gid ka wala ko klase, subong. Nag-chat sa akon si sir. Boss pa kuno amon klase, baw. Nag-ugyon sa ako ng panahon ba? Nakalagaw-lagaw naman ko sini. Makaupor gid ko sini sila ni Lolo Pidong kag kay nung Peter. Kay mamasyar to sila kuno si kay Lolo Ilyong kag kay Lolo Miloy. Kay may ano to kuno, may birthday. Sino ayhan ang may birthday sila nga duha man? Si Lolo Ilyong ayhan o kung si Lolo Miloy? Masabat ko lang ng pamangkot sa akong kaugalingon kung ato no ko to. Ay, wala nagpalibak si Lolo Pidong oh. Ay baw, kadali-dali gisaya oh. Baka dasik pa nalaganon kay Lolo. Hinay lang lo, ba madasma ka. Baw, aba wala si nung Peter oh. Nung natabo man, ari na siya.
Mahapo-hapo madyak ba? Wala ka upod si mo si Nong Peter, luhaw. Ay, hindi niya gali di subong Jack. Nag-duty sa... Ano nang obra yan, luhaw? Aga pang masahi bago ka lang kay baluhaw. Bago lang balalaw? Aga pang masahe nagali si Nong Peter, lo? Oo, ara na sila sa 888. Ayabaw. May iguro si Nong Peter mapamasahe, no? Magmasahe, no? Ay, oo tihuibis pang di-op niya, di tanay ka na yun. Ate, okay lang, lo. Bawa nalipay pa ko tani, ako. Kay wala ko klase, subong. Tingari ka man, lo. Kaga nagadali-dali kagad. May isugid ako si mo, Jack. May balita ako si mo. Ano na, good or bad? Ate, laban sa body. Ate, sugirin ako, lo. Are, pamate. Si Lolo mo Miloy kag si Lolo mo Ilyong ginambusan. Sing ligad lang nga adlaw. Aba, jutaya lang sila, Jack. Kunon wala sila nakahapa. Ay, abaw, batad-tad gidang lawas nila nga duha sa balas ang Armalite. Armalite nga daan ang gingamit sa pagambusa ila, Jack. Ano? Kag sino ayhan ang may kahimuan sa nila? Ang suspitsos ang duwa, mga tinaon ni Boy Tirador. Di siyempre, sinugo gid ni Boy Tirador nga tumbahon ang duha ka kumpari ko. Ay ba wala man kaluoy si Boy Tirador ba? Panghalit na ning obra ni Boy Tirador. Andaman mo lang Boy Tirador. Pangitaon ta ka. Iti malos kung ginhimo ninyo sa duha ka tigulang nga to. Sige lo. Pangitaon ko si Boy Tirador kagang yang mga tinaw lo. Updan ta ka, Jack. Hindi pwede nga mapabayad ka. Ang pamangkot na lo kung makasarang ka pa lo. Oh, magkasarang pa kuya. Ari lang daw ha. Ay abaw. Kadasig pa magsipa kay Lolo ba? Gatinir sa kahanginan ba? Grabe, believe ko sa imo lo. Ate, wala problema lo. Makasarang ka pagali. Ate, upod ka sa akon Maupod ko si mo, Jack. Tisan o kita mahulag. Subong lo. Masugod kita panilag. Dito kita ma-standby sa tiyanggihan ni Chay Lucia lo. Kibase dito ta sumalang ang mga animal. Sukton ko sila sang ginhimo nila kay Lolo Miloy kag kay Lolo Ilyong lo. Ate, sige Jack. Sige. Dito ta ma-standby sa tiyanggihan ni Lucia. O lo. Di malakat kita subong lolo. O sige Jack. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sang obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod no? Mapamasahe kita. Uy, lo. Nga nagakuriit ka ho? Ay, ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos, nagaalay ang balikawang ko. Nagapalaman ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalaman ang tiil kag kamot ko. Ginaimsang niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilami na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali-dali, magpamasahe. Sa Kabangkalan, yari
lang kami din hamtang sa lower ground floor, Gaisan Grand Mall, Cabancalan City. Gani, magpamasahe na sa Syra Blind Massage. We are simple blind masseurs who like to perform drama like on the radio. Even though we can't see, we want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel. Don't be sad, even just for a moment. Forget about your problems and listen to our drama, jokes, emotions, singing, and more. NYGC Nice Yaga Channel, Ang Naga Palenga Sa Imo.